Ibwega sana mutegeri wa Weru TV, no tukwa kuthwatanite na batu kiri mubango yo gichunki kia siasa, ira tariki 20 cia mweri wa mbere mwaka ywa 2019, na utuku bwa rwari turithia tukaria mantu igie kigina kia miraa kiria kiayanirwe mwaka ywa 2016, na mwakira thai ngucha ni chumirite kathumba na nkikwa tu ngerekana, miraa yaingirwe mwaka ywa 2014, tariki 24 mweri wa 6, kwendua nthigurune ya Ngeretha na kinya nthigurune ya Holland. Na murimi wa miraa wamwe na mubiashara na akilugirire thina kathumba, irio kuremwa iwikia mwana cukuru, na kinya kwithira akilugirira mathina maingi ya wikuria kimuturire. Na mwaka yo 2015, mutongeria wa nthiguru Uhuru Kenyatta nekire kirore na miraa iratuika kimera ndene ya nthiguru ya Kenya, na kuuma uranenkanira mbeca ciringi bilioni 1.2 cia utetheria murimi wa miraa. Na mwaka yo 2016 nayo arongera mbeca ingi ira mbeca bilioni 2.2 na mwankira thai mbeca iria ikwonekana ni milioni 907. Untu buria antu baingi bethete baciuria ina mbeca ici ciethirite cigiita na ciigwa ni mutongeria wa nthiguru Uhuru Kenyatta. Amwe na buu ya Kabutiani, ngutu iciethire ikiumira ati ngavana wa Meru Kiraitu Murungi, ngavana wa Tharaka Nithi Onesmus Muthomi Njuki, na ngavana wa Embu niwe Martin Nyaga wa Mbura, bau bakaya na mbeca ii antu bathira bakiuga mantu yani ya urongo, indi mantu yariturire kuo werune. Riria miraa yithirite nende ikirwa mbeca milioni 40 ciete kaunti ya Tharaka, 41 ciete Tharaka Nithi, mbeca milioni 167 ciete kaunti ya Embu na milioni 670 itiwe kaunti ya Meru. Na ara milioni 400 cikethira ciete kiri sacco mwanya mwanya, na milioni 170 itumike kiri kwinja mbwau na waka shed cia kwendia miraa, na milioni 100 ciete ntere cia Nairobi thokone Eastleigh. Wewe ukendia thoko ya miraa. Untu buria nende antu bakwira bethe churia ntuku ya rwari, ni ata mbeca ici ciarutirwe kaunti ya Meru ciikwa kaunti ya Tharaka Nithi na kaunti ya Embu? Untu buria butabati kwithira burio, nontu kuringana na mutongoria wa mugongo Uhuru Kenyatta, mbeca ici ciabatire kwithira ciri cia kaunti ya Meru na cio ukiria murimi wa miraa uria waringikira nene miraa ikuingwa nthigurune ya Ngeretha na nthigurune ya Holland. Na utuku bwa rwari, turi na Kathurima Ringera, tukethira tukauria mantu ni mutaalamu wa siasa, turi na DJ Kiburu, ni murimi na mubiashara wa miraa, na turi na MCA wa Athiru yene niwe Kirimi Muchunguri. Tukethira tukimenya uma bwa mantu ya kethira mbeca ici justified kwithira cianitwe kana itibati kwithira cianitwe. Uri mbete wa Mutembi Edward, na kambithire nkiwata aini bakwe ni bethire batukethia na batwire uge bwao iguru ria mantu igi kigina kia miraa ya kugurwa baruari. Nkambiria na Kathurima Ringera, ukethia ategeri ba Weru TV utuku baruari. Muga mono mutegeri wa Weru TV, na muthikira wa Weru FM, gutike twinya radio ni. Elijah? Yes, athikiria na ategeri bonthe ba Weru TV na Weru FM, mugeni. Bwana Mheshimiwa Kirimi? Yes, ategeri na athikiri ba Weru TV, nkubukethia mweni. Turi live ndene ya Weru FM 96.4 na ndene ya Facebook, na ethira wituzumira ntumiri yaku ukilukira 40321, kethira nkiamukira ntumiri yaku urekwithira yinkila. Na nkambiria utuku burwari na Kathurima Nigeri, twithirite tukariria untu bwa ndene ya Weru TV ti itari imwe ti yeli, na ngutu, bwana Kathurima, iciambiririe gukira wa miraa, mbeca cia miraa yatumika kwenja mbwau, kwanda makandamia na avocado. Gavana wa kaunti ya Meru Kiraitu Murungi na iria akana untu buu, ngutu ciamba bakarite bakarania na gavana wa Tharaka Nithi na wa Embu bayane mbeca, antu buu ni urongo, nende ni wazine. Mbeca ici kuuma 2.2 billion mwanka 907 million. Uwe bwaku ibweku Kathurima. Nkithuganaia mbeca cia thirikari, uria ciuma, na mbeca iji ugatega itari ki budget. Ii president tu augire gisiasa, uria ai maua, yani augire ai maua. Kou mbeca ii ciitirwe gisiasa nontu taka ciabangi ki budget. Uria turia tubangaira education, anga mbi, anga, so president tu augire bilioni 1 akwejana. So, mbeca ii nandi nontu no mwana uria tu muntu auitaa 500 kwenda ubugurira soda. Nandi mbeca iu no cikoma ngarama ya gwita kugura soda iria na bionthe, bionthe, bionthe. So, mbeca iria nandi uria augire ikuma, kwethirwa itina mutaratara, itina mwene, itina mbi. Nandi antu bambire gucibangira mbeca ii. No gatega task force ya mbere netumira kwi milioni 50. Micemanio yake kwariria mbeca. Na kuthithia ira beta research na and all that. So, mbeca iu ikumira urio mbere ma twambiria kuvurugana twingwa, tukiuga nani no ukarungamira mbeca ii. County yenda kujukia, antu barona county mono, thirikari nandi iri mwana ndi ya create task force, task force yeje gavana ariuga no kwenda kwithirwa ari kigirine kiu. So, muguchanio yonthe ikuthira, yenderea, yenderea, na nio kwona ndi 907, nontu ingwitikia iji bilioni ya mbere. Ankwenda kuthugania u. Yani, kintu 2.2, igana mwanka 9, ugire 907. 907. Kuma 2.2 billion. 2.2 mwanka 907, ntikwana ichomba kuthirira njirene. So, like, iriomba kwithirwa i the first billion yauma. Na unfortunately, tukari twithire twina chairman wa Nyamita, Bwana Kimathi Mujuri, is very sick, ni muntu wethira akia diagnosed na acute food poisoning, definitely tutomba kwithira twina utuku bwa rwari, aitueleza nteto inyingi. Aringi tueleza kethira iji 907 from the first billion. And that's what I tend to think. Nontu ikethirwa 1.3 billion gaciurite uu, kana ire ine antu that will be worse. Okay. Nontu au nandi atukarokurwa. So, I tend to think, ndwaa iria twarwire kugeria kung'ang'anira kugovern mbeca ii, mbere Maina yatumire mbeca imwe ciaura. Na nandi Embu nao etonyerere, no gatega Tharaka Nithi no batonyerere. So, kisheria, mbeca iji, according to president, ciiti ciithirwe cii cia Miru. Na muno muno inya arengete na ra miraa yuma, which is Maua. Okay. Bwana Elijah, wi murimi na mubiashara wa miraa. Ni justified mbeca cia miraa kwaanwa kuuma county ya Meru wita county ya Tharaka Nithi na county ya Embu? Ti justified. Ti untu ubwega. Na ndenda mbere o kukwira, nontu arimi ba miraa ibathikirite babaingi muno na biashara ibaici nti direct businessman o miraa. Na kinya kuu ndenda kuuga, lakini ndi keen observer, nkuririte miraene, niyo enthomethetie, na mbuonka muntu bukarikaa kwetu. Ti untu bukarika miraa iti kuusika nontu nio ri dereva wa utonga bwa antu ba Igembe na kwetu. Riria mbeca ii ciaeanirwe, ndirikana MCAs beetirwe kwina mucemanio wa devolution conference ya, na ntuku iu nio president eetite kurita ripoti iria ya miraa yari ikugwithua ya task force. Mbere turinga kura iria cia 2017. That is 2006. 2016, irio kwari na devolution conference ya Meru. Antu bara, MCAs bararitwa kiri mucemanio wa devolution conference, kenda beta kwarigwa i president mantune ya ripoti iu ya miraa. Na au nio president aritire report ya bilioni ya mbere. Na no mantu a task force yambiririe yaririrue. Augire atiri na kanyua kake, mbeca ii icia kutetheria, atumire riitwa na Gicungu cushion. Yani we ura untu ura Amiru bauga akinya ikitite ukwe we nikairua. Yani, na njira inkui, iyo ntura nyumba iya, ende nyumba iya, ukaa muntu nguo cia wikira. Nontu tiakwe ni bilioni ibwa, kinya nini mantu ja kwirwa yatethia nthoko iria ciaingirwe. Augire mbia iu icia utethia antu. Kinya nini tu, ubacokeria. Tui kidogo, bara thoko yoo ya England. Kuu mbeca iu inya ibu untu ngwitikaniria na ringi aria riu akua cialengete Maua. Yani, cialengete antu baria batumaa miraa London. Ti miraa yonthe ireri Maua. Ibara bongwa miraa yoo thoko cio ciaingi. Na antu baria thoko cio ciaingi, mbere buru muguka jutakiluka Kenya, jutakiluka, jwita ome Kenya. So, kinya baba kwariria mantu a Tharaka Nithi, mantu a Embu, kinya ukeja kwithira kuri antu ba kungi batatumaa miraa London, kinya miraa ikethira iri Maua kungi. No ukethira iteta London, uwe miraa eku utumaa Somalia, thoko ya Somalia iri uura. Baria batumaa kungi, still thoko iria iri wo. Lakini baria ba London baina thina imbi na Netherlands. Right. Mheshimiwa Kirimi, uri umwe watongeire ndene ya kaunti ya Meru, na ntikumenya kethira nukumenya uria mbeca ici ciakarire nthi cia nubita Tharaka Nithi na Embu, na ingi citiwe Meru. Mantu ya mbeca imbi ona Mutembei, nontu bwithiite bwi bwa kuriarania sana, nontu kinya batwi county assembly ya Meru itwa summonete implementation committee, nontu riria twabetire itwenda report ya task force, nontu ibauga task force nethirie ngugi yayo thaa ii ni implementation committee ikuo, of which itwendaa even a copy ya naate draft iria etiirwe ni task force, kenda tumenye mantu ba implementation committee ikwenda ku implement, Lakini untu buria mbumba kwaria ndomba kwongela kidogo, u Elijah aua, it was very true that president, kintu kiria ayane kana mbeca iria ayanire round ya mbere kabisa, ni yari thina inene sana, nontu ria thoko ciaingirwe ikwaire na kuringika gukunene sana, na biria biatumire president eeta MCAs ba Meru, na atetire ba Tharaka, na atetire ba Embu, na ibaari o tiga kwindi bataari o, na acoka in that meeting, kwithira ikwari na MP ba Meru, though bataari o bonthe na baari o baria baumite area cia miraa, nontu iita riu Mheshimiwa Linturi ari MP, Mheshimiwa Kiringo, inya we nwe naari itine, bamwe baria baitire, Ngavana Kiraitu, by that time ari senator, na inya we neetire, of which betite bonthe, na inya Kayuyu naari o, betite bonthe, president abetite maybe ikari ya ukiti, ethe akira arimi ba miraa ukiti, na atika era arimi, era biashara, na era biashara baria bathiriitwe, baria baikacia miraa London na Holland, na aria yambite kuingwa, na still kwethira kwina hope that team era Kayuyu alindite yo, ibari baeta London, na arochwa thoko na kuu kungi, nontu thina ira irikana ni etumire miraa iingwa London na Holland, ituika it is just a matter of littering, kana wikira ruko nau, of which ukethira ikwonere muntu kinya wa kwita inya kia biashara baba bari akwo, ba employ cleaning company, na ikaumba kuthiri kuntu kuria, nontu kawaida ya chunku mantu ya ruko ni mantu ira batiumba kuumiria na batiumba kwenda. Kwou na njira inkuru ya president yetana, ikwari na views inyingi sana ira ciathwanacia. For one, ikwari na views cia kuthwania bara baetana ara baye cleaning company, kenda miraa ira yithira, I mean, kuntu kuria miraa ikwendirwa kwithira gukithira chwa, company ira yithira ina, maybe yewa tender kuthira cia kuntu kuu. Na point number two, ibaichi bachwa, I mean, thoko yachwa inya na angi, nontu nyeni ndumwe murimi, I mean, mubiashara o wathirikire, biashara iria ndateita riu, ntari ndikwonete, ndaria biashara ene miraa ikangeta wi London, nio ndatuma, na nio yethaira i kila kitu, na ria biashara iu yaingire itwaringire ni sana, na inya president riria aibitue untu buu, na ari na kioe kinene sana riria athithia untu buu, na sana sana inkwenda kuuga na consider, nontu already ni ari ukulugwa i cash crop, na ami consider na nenda yithire ifandawa kana yithire ikiejawa mbeca, lakini untu bura bukumbiti mind yakwa na ngacia ni mbio yongwa ikwendelea, ukia kwithira antu bara betirwe kenda baewa mbeca kana kenda either baewa offer ira president aejana beti ba kuma county ya Meru. Ukia kwithira ka baba bangi bendekana kana bahusika ni untu batetirwe na ni untu batario. Na kiuria kiakwa kinene, iita riria thina ii yejire, yathirie iri Ameru, na inya Meru kwina part ira yongwa yaenda cia miraa London, tika kwende ni iria cionthe cika cia miraa London, kwina ira yathirie uyo yongwa, na niyo yabati ukonzindwa, na niyo yabati kwondiwa na inya. Lakini indi kiuria kiria kinene ni atiri, antu baba bangi baumire na Tharaka Nithi yaumira iku, na maybe Embu niyo yaumira iku, kana iita ria kuthoa riti thina, iita riri thina ni iita ria kuria. Right. Kiuria kiria kikubiti. Bwana Kathuri Maregera, ikwari na nguchu, ngavana wa Meru County Kiraitu Murungi, ngavana wa Tharaka Nithi na ngavana wa Embu. Ibawatanire bayane mbecha ii. Nukwona ka kwari na some truth kiri mantu ya nontu nende uuma butura weru ni bwongwa ya kwamba mbecha ikwana kiri county icio ithatu. Ii, nontu ukarikana riria baugire turime avocado na whatever, kenda ba substitute. Mea ikwithirwa kwina kiri utongeria bwa wanasiasa, ibari na mantu ja bagukara jaka, ibakwenda, batikwenda kimera ki kia miraa. Riu no utega bauga, no tuthie something else. Nontu ugatega Go substitute miraa. Before, mbere yethwa cash crop, guti muntu inya wendaga kumiona. As in, guti muntu wamitetaira, guti muntu wamiarairia. Mwanka riria yethirwe cash crop nandi ya ki politically utiumba, I mean, ki legal, utiumba kumiringa. Lakini tukiaragia uma, the governors baba utonya, baba beru nandi baba utonya, especially Muthomi na Kiraitu. No gatega bonthe ibarari parliament. Taka batije mantu ja, nontu Kiraitu ari senator, na Muthomi no ari MP. So, ibaiji what happened. Na ndwera yathithirie kenda Uhuru aejana that 1 billion. Nontu taka augire, taka ejire tu auga naku nkwenda kwejana billion. Kwi u, kwi siasa ciaringirwa u, kenda u akatunenkera, akanenkera that billion. So, there is gitumi kiria kinene, kiria tugutega tukona maybe wakulima, maybe governors baba, they are part of diverting the money. ni iu. Well, that's one of it. Nontu bwa kwithirwa, why niki benda twanda avocado instead of mundene miraa? No gatega kwona they were serious about it. Ni gintu baugire on national TV. So, thaa ii nandi ukwona u ba divertite, yauma Maua, yeja nandi ti inya Meru aki ya shared three counties. Na uu mheshimiwa uga juju, mbeca iu ciaitirwe nontu miraa ikubanwa London. Itaitirwe nontu bwa gintu kingi. Naana guku kuthuka ino gwaitirwe. Na itugatega kimera ja kia kaua. Kaua riria Saint Meru ithirwa ina thina, mbeca cia gitu cia gutetheria murimi uu wa Meru iteta ki murimi o kaua uria wi, let's say, Kisii. So, kethira intention ya mbeca ii kuuma igutetheria murimi wa certain area. So, itiumba kwana ndi kairi ici everywhere. So, akanya bo babwiri gwita bagaitetera. So, kiria kiri o ni atongeria betu bokire nontu bonthe bararagia tu TV-ini na micemanione. Lakini guti muntu ureta ekira into bill kana anything which is yomba kuthingatirwa. Nontu gatega ja Kajuju, what he did, Mheshimiwa Kajuju, etire antu aukara akiaragiria kiri rallies na mbi, weta parliament andika bill, yete kurukua na miraa jwa cash crop. So inya baikiringo na babangi bonthe na bamoka moro, babwiri gwita through parliament. Baka create even a bill ya kuuga kana bagatetera mbeca ici cia miraa nontu mukulima uria ukumia nontu bwa miraa kubanwa London, i mukulima umwe aki na uu aumite Maua. Na mbeca iu icio ciari intention. Na mbeca cia thirikari taka cithiri. Uga i bilioni wake ni ere o, kuu no mwanka inenkerwa antu bonthe. No. Kai inya Embu ibwiri gwikia case yao, nandi bagaitetera, na bakarengwa na bakauga niki bakuuga bakwenda kwa cautioned. Nontu icitaitirwe nontu bwa kwithirwa eka kimera kiu gikwenda tu kwongerwa mbeca for nothing. Ari, mbeca iu ciitirwe nontu bwa thina iria ciaumire. Nandi mukulima o miraa ya muguka, guti thina inio. Biashara yawe no yukura. So nandi mbeca cia cautioning ciai. So governors na senators na MPs babwiri gwita nandi ki technical ku demand mbeca iu icoke naria ibwiri gwita. Right, Bwana Elijah, do you think atongeria ba county Meru ibo babati kwithira bakilaumwa nontu bwa mbeca ii, nontu report iguma, uti mutongeria kinya umwe turaigua akiariria untu bu? Blame kabisa, nobo babwiri kuoya blame ira nene. Nontu kinya kiutara, tuge kamiti iu ya miraa, no atongeria MPs no batara. So ibabwiri gwita bwirithia be mustarini o mbere, kiri kuthetera nteto iu, kuthetera mantu a miraa. Na ngwitikia, for example, kuri untu ngavana augire riria aetanira cua nteto iu mono. Arauga MPs bakenda, no kabeta ni minister, iba ibo through committee kinya ya agriculture, through kinya bongwa bakenda ku seek audience MPs ba Meru. You have nine of them na women rep plus the senator. 10, bakeja kwenda kuwa, katwone minister, tumweleze position yetu, nwe atweleze yete. Indi bakethira batikuthithia uu, then iba ufail anene sana, sana, sana. Number two, iba failite kinya kiri kutara kamiti. Kaba tuwe uma. Nontu kamiti iria yukia kwona, bara batari, no wone, menya, riria ndaroma kwaria kuri untu ndakwira. Ndakwira untu arimi ba miraa ibathikirite, na abiashara ba miraa, sorry, ibathikirite, ibaisi nti direct businessman. Kunti u qualify, by the way. Kinya we nurombita, ukiyombira ombita ndi mubiashara o miraa, ngikutarea ithaka ombirite, wimbita ndi mubiashara o miraa, ngikwonia better business person, Side iyo yeku. Wita side yekwa. Ende ri MP aeta, atare tuwe muntu. Miraa, by the way, iri antu baritaga biashara bathomi muno. Lakini bati nguo itili, batumaa miraa London weru. So, wita kurita support oku, wone support oku, wamwira iria umenyera. So, in simple, Bwana Elijah, committee iria yetire kubwithia mantu research miraa, it was politicized. Ei, na inya muno, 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 nontu MPs bakiya kwenda kuthithia untu more inclusive, bakera arimi ba miraa, eteni ara bututarire kikosi, butare umwe Igembe South, Igembe North, Gitigania, uu nginya bakienda Meru yonthe ya included, bagatara indi gwatwika antu bara bauma ki Miraa baitara stakeholders, bai, nontu kuri kinya women ba, abiashara ba miraa, kinya we nubamenya. Women business people, batari mono kinya Musomali aikirwa uu wa utuma miraa, lakini indi utarire wa politicize nontu witara support oku, ukathikiria ndi, ukaigua muntu wamwira mantu a miraa London, wamwira mantu a miraa kinya Muringene, ukona muntu ati wata story, ati bia, mbio ndi ukamenya. Mheshimiwa, ambe kiwe, Elijah ariwa kiri committee iria yatari wite kuona mantu ya miraa, yekirwe kisiasa, bekirwe antu batikumenya mbeca cia miraa. Could it be the reason Ameru thai bakwona mbeca cio ni iraurire na batikumenya ciurite njira ikari atia? Kwaria uma Mutembei, iu nio thina iria nene yaukumire mwambirio kabisa. Na kinya riria thina iria yejire, still ikwethire kwina kind of argument na complaint ciarisirwe na inya sana. Lakini ndomba kwaria uma bwa Murungu uti mutongeria kana muntu uria uthuria kura uria wausikire utara kamiti iria uereire kuthikiriria kiriro kia mubiashara kana kia murimi. Na riria murimi atheta, atatheta na point inyingi nontu bwana Mutembei, inya ukethira uciari kuntu kwa miraa, ukethira utandirwe na miraa, miraa ti kintu umba kuelewa haraka sana. Na inya, for example, uwe inya ukethira, inya mwana tu, for example, mwene TV iji, mwana uke akari akuritana ku operate TV, ti akwenda amenya untu ithe na iciko, I mean, na deal na station yontu yeje, atiumba kumenya nontu bau. Bwa yeli, iita riria thina iria yejire, mutongeria wenthe kana muntu uria utari na kura, nabati gwika interest yake kando, nontu bwa mwananchi wa kawaida, uria wathiriwa, kana uria wona thina. Sababu imbi, antu baria bonere thina, ibo bari babaingi zaidi, nio yari namba inene. Kwou endi ukite interest ya muntu oku umwe, kenda either uwe muntu arimeni ai support oku, kana kenda umuriwandi. Mio tiga kwenda waiche thoko ikaingwa, uya kwona ka loop uka kuriwandi muntu oku. Muriwandi wona we no muriwandi merene. Bwa yeli, ukia kwithira muntu nakuritire ngui, utimuria, utimutua na ngui iria aritire, ni untu ukwenda ringi kungirabu ngui ingi ina mwene. Na ningi still, bakimbirundi politically, ukethira ka baere wise, batara antu o bara respective ki miraa, bara ahusika bo bongwa na bakumea mantu yongwa, kuu ngui ikithire bauthirite sana, na bakethira still itite i mbere buboya muno, nontu antu baba bakimea kuanalyze ura kintu giki kibati gwita, na ura kibati ubatethia, na ura kibati utethia. Tuwe, for example, muntu ura wathiriwa kana ura wone thina. Untu bungi na it's my thinking, na nti uciatia na inya nkimea untu buu. Antu bara nontu ibethera bai na atongeria bu bangi ona u Nairobi. No bakarire nthi, bathie gatelo ya nata bakethangia mbecha ii. Nontu tiumba umbira ko wita muntu urima muguka, na nkenda ugura uma Mutembei, tugiakwari twi consider miraa na muguka i kintu gi tofauti sana. No umwe na kuwa, for example, tome obi categorize, mio Mutembei wekirwa nchu karanga, no wekirwa mung'au, utiumba kuwa ni into kimwe. Kuwe ndi into biibwe bikari, imwe mung'au, ingi nchu karanga. Lakini bionthe ibi u contribute kintu gitwa protein ndene ya mwiri. Lakini withira ukimenya kwi kimwe gikuretanga na haraka, na kwi kimwe kiri nya taste iria ukiria, ibo miraa ikari nontu gia kuolia muguka, utiro yukorwo kura, yukuruka muthio kia arau, lakini miraa yongwa ni ithere na kicha, ni ithere na kangeta, kwi inya liboi, ila bia muguka bite liboi. Na njira enkui nkwenda kuua tuti mitala iu thaa ii, muguka bakwenda yuitwa miraa. Na riria kwari na thina nyingi mbere miraa ya lalisho ya cash crop, iria yerwa ni kuyungwa batendaa yo yitwa miraa, kana ikara yake kwetanilua miraa. Lakini riria kwona bwa mbere kwa cash crop, na ucoke kwona mbeca, kenda bwambia baimita miraa muguka, mia miraa muguka ende, iria kibati tukaire mbi, mia, tutelebwa na atekara, ai nayo miraa bia watanitho bia kintu kimwe. Kuu kwina thina inene, ekwenda kungirabu riitwa ria miraa, riija ki muguka, na utiro ntuku imwe bado twarara tuwite miraa yetu i muguka, na nyao batauga mberene, isipokuwa nibona advantage, lakini nkwenda kuuga uu, ukia kwithira atongeria baria baukumire thina batiukira, bandirwe na thina iwo bongwa, withire ukimenya thina ikiendelea o turia bwana Mutembei, nontu bwa mbere, kinya ku analyze wethire ni utumiri bwa mbeca ikenda tumenya nate ciakarire. 1.2 billion ya mbere kweyanwa, still tukongerwa billion ingi, ikwa 2.2 billion. Thaa ii bitwariritie inya biri turingirite Milioni 900. Milioni 900. Na wi ndatirite na 6, lakini nkwigua studio ciongereka ciana 7. Yes. Ntamewe na milioni 1 rau. Inya ri twabetete assembly, twariririe na 96, I mean 96, 906. 906 million. Of which rwari wona milioni 1 kwongereka. Maybe antu baba bakenja enjwa, lakini tikaba inya ikioneka no ikiongereka bilioni, antu ayongereka milioni 1, na bakea kuendelea gwitithia na milioni Right. 1. Bwana Kathurima, do you think kiama Kenya Mita ikia representre arimi ba miraa riria betirwe ni committee ya mantu igie urimi ndene ya Kenya, iba representre Amiru boya, kana antu ba representre mantu yo person? Nomba kethira inya bo bongwa ibatonyere ngemune iu ya cartel. Iu mheshimiwa uga. Nontu ugatega Ko numwere antu baria batarirwe ki task force. Ugatega, ni mbuga i muntu umwe akiri, o karaja akakwerewa miraa imbi. Nontu uria gukaraga, kethirwa ni factory, kana industry, kana urimi, kintu fulani kethirwa kina thina, ubwiri gutara antu baria baina umenyo wa what imbi bakathithia about that product. Ti uita tu muntu ofisine Nairobi, wija umwira nandi wi njo uthithie task force. So, cartel, thina ya Kenya, iria twinio nene muno thaa ii, ni uti mbeca cia thirikari ikuma cireka kwaga cartel ya kuria. Ituronere Mumias yenenkerwe billion. Mumias Sugar Company. Igu itu na kwaere, ciarirwe cionthe jambe, itari ya murimi inya ciringi imwe. Itwonere Mpempe. Mpempe mbeca ciitwa bilioni 2 ciita kuria murimi wa Mpempe. Ni ata gwakarire, antu bathatu bajukia one point anga six billion. Cieta cionthe na antu bathatu. Na ti arimi, ni antu tu kuma nowhere. Koguo no mbira ja jonthe aja kuthithika antu batina bari na ibao. I cartels iu nandi iu ciukara ci surroundite kigina gietu. Na ikunde iturona, ikunde bari. So, Nyamita, kiria ibwiri kuthithia ni, nio ina arimi, nio ina afanyibiashara ba miraa, nio ina antu bonthe baria bakuringithua kirima, kimera kia miraa. So, kethirwa batathikirirwe, then ibabwiri gucoka kiri arimi baba, kana afanyibiashara baba, bakathie inya strike, inya baka picket, nontu constitutionally nitikiritue, ni bwitikiritwe gutetera haki yenu. So, nabo tiu bathithia, kuu kumaanisha yomba kethirwa, kinya kethirwa ibaeta TV-ine na bakaria, na redione, na ngazetine, lakini o bakiaragia uu, mbeca no ikuriwa. O bakiaragia uu, mbeca ni ikugaanwa. O bakiaragia uu, icigwita. So, imbi indi bathithia ii iti ku reverse itinda riria. No gatega Nyamita ina eri, ti mau eri. Nyamita inya iti na members ba muguka ku, kana baiku? Hakuna. Hakuna. Ugatega bara baijikene na mantu ja miraa, kiri Kenya yonthe ki biama biria bi registered i Nyamita. So Nyamita ibwiri ku mobilize antu kenda batetera haki yao nontu mbeca iu ciajanirwe gisiasa. Na the only way ciumba ucukua kairi kenda ciajanwa in the right way, i through ku strike, ku fight, kurwira mbeca iu. Na inya mbeca iu itigere, barega ku fight, kurwira cio, omba kwigua inya cigwita kiri makandamia nandi kama. Nontu still, itinda riu ririo. Yes. We are coming to that. Kwenda kuongela. Ndaika imwe aki, ndaika imwe ukiongela. Kiri athikiria betu bara batuma ntumiri, tutumire ntumiri eku kiri 40321. Na kethira wina kiuria, wina opinion, nkethira nkimithoma. Nontu kwina ntumiri nkechithete chitumaga, it is clear that money belongs to Meru miraa farmers, but Tharaka and Embu leaders are clever when they are seized with money. It is Meru leaders who slept in class. Odiek from Kaithamba. Ungi akauga, okay. Ungi akauga, bring Kiraitu live on board, atuambie ukweli. Ni FB Sami kuma Ntereche Kiruja. Ungi akauga, Patu akauga, hiyo pesa iliingia siasa, and until we stop politics with issues benefiting our people, solutions will always be seen via, okay. Our leaders needs to prioritize our people's interests, otherwise we will continue to suffer. Okay. Ni biuria kathumba birethirite kiuria, bwana Elijah, nkwona nukwenda kuongerera untu fulani, alafu Ngongele mheshimiwa akaria itete kuraya. Uni bo nkwenda kuuga, number one, inkwenda uu brother akuuga mantu na ya kiama kia Nyamita. Mbere buru kamiti wi utarwe ta involvire Nyamita. Lakini Nyamita ni etire court, babu kuririkana. Na kamiti wi irarema muno etarita ngui nontu bwa kiama kiu kiwita court, kuri antu betire court, kenda baromia bauga batira consulted. Then government, I think MPs na government bareta baraona antu bara ba Nyamita, bara constitute kamiti u bujaru, antu ba Nyamita baongera, na nio Kimathi ekirirwe. Na Kimathi atari kiri original. Initially was not there. Atari kiri original committee. Kimathi Muyuri arekirwa kuo, na Peter Kinyua Ntoli mbere arekirwa kamitine iu. Atongeria bara bari ba kiama kiu, bara batarirwe. Bai wikirwa, ingwitikia, lakini leadership ya kamiti irethire ti uchenjia. Number two, barethira mbiwa voice yoo inini muno ki kamiti iu nontu bwa kwithira we either by minority, Kana kinya ideas ikethira, ini mbibi bukuira, ni ukethira ideas cia miraa ciongwa ititonya nontu antu baba bangi batithira baina issue ya miraa. Number two, Nyamita, nketikiria ringi nario no yafire. Mea uni, indari kamitini ya kubanga harambee ira yari ku. Maili Tatu. Maili Tatu. Number two, indari stakeholder, mea ndari PO, Mheshimiwa Linturi. So, indatumawa ki kamiti u kubanga. Na ndenda kuua, still kiama kia miraa ikia feel, ura buthithacia untu bwenu. Mea kiekara yeka gikwenda, ri mbeca ikwendekana, iturombe yo ntu turie ki, bukoreria nyuma riu. Alafu riu indi cieya, ibabwiri kwithira bai kumobilize ka resource ka nona, bethire indi kinya bakiaria masu, economic masu, ibainio. Nontu mbia cia miraa ni nyingi. Indi bura kukwirikana mbere, uma mbia cia miraa iu iyeya ni Uhuru bilioni ya mbere, contrary na ura Lingera akuga, ni ekirwe budget ni Uhuru aiku instruct. Lakini formula ya uminenkanira, nontu government me itithanana cia mbeca ka. No mwanka either cieye through project, cieye through, either kinya cieye, kinya ikeya iri cash on, ya, icoka, ikeya iri form of loan, kwi yo ciikawa either banking. Kithaa Nyamita ikana ka bank kakia kabisa kabisa, company na bank imbea. I think kidogo, watela bwana Elijah, tuoye thimu. Weru, hello. Weru, hello. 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 Weru, hello. Weru, hello. Hello. Hello, turiaria nau kuma ku? Turiaria na Isaac kuma Ntubetwe. Yes, Isaac. Mbere burua ncokerie aeni baku nkatho. Yes. Ni were ibwega nontu bwa kwariria issue ya miraa. Hello? Yes, ngukuba, twite na mbere. Okay, ndibere ibwega nontu bwa kwariria issue ya miraa, lakini uyu nkenda ubera nontu nkwona kwina mheshimiwa au uu. Na mheshimiwa uu wengwa iki county assembly ya Meru. Yes. Miraa iji yetu ni etheru cash crop. But viongozi baria twathurire twi miraa ngurua soon. Yes. Amwe abo miraa cash crop guti agitation ndona ki county government ya Meru, at least bakiturombaira no mbeca imwe indirect ki kimironto ya kiu, na itubati kwithirwa tukiona cia ki department ya agriculture. Ora biu bingi biutengerwa mbeca, miraa it is a cash crop, ibabati kwithirwa batithite either a bill ki county government ya Meru, at least bakethirwa ibakuoya kantu no kariku ba support yako kimera kii kia miraa na arimi ba miraa. Right. Au nio twanjiritie kufilira twi as a leader, both MCAs and governors. Indi ukia kwona governor nakwita aka direct kithi yonthe ya mbeca iu bete bayane na governors bau bangi. Already utinya MCA kinya umwe kana MP turaigua akiraise alarm, aua kinya ukethwa miraa iji i cash crop itubati kwithwa ki department of agriculture kana ki Ministry of Agriculture ya county government, at least itubati kwallocatirwa some part of money ki utetheria arimi na utetheria kinya biashara bau. Indi already it is neglected both in county level and also in national level. Thank you. Indi au tuba twithwa tukira twingwa, bontu nkwenda bene wou. Thank you. Right. Weru, hello. Weru, hello. Na muthikiri wetu, wethirwa weturingira thimu, hakikisha sauti ya TV eku iri nthi, kana radio, kenda twithira tukigwatanira, twite na mbere. Weru, hello. Weru, hello. Hello. Weru, hello. Hello. Halo, mbitagwa Nzia Kaborona. Yes, kuma ku? Halo, kuma Nzia. Yes. Halo. Itukuigua, twite na mbere. Ndi, ningi Weru TV nguringa thimu. Ii. Na ndigwira atiri, nontu batwi rira Kayuju ari kuo. Halo? Yeah. Rira Kayuju ari kuo. Na aria atongeri bari kuo bara bangi ni batethere mbia cia tax cia miraa. Yes. Na baigutetera. Na kinya riria yari kuo, lakini indi thaa ii, itwakaria tutikiene. Yes. Tugara tutikiene. Thaa ii tukurokirirwa ni antu bangi nontu baria barokirire bakithetaira thaa iria mbeca irayanirwe ki Tharaka Nithi na Embu. Na ikwayanwa. Right. Bairi kithini mutongeria nu tutongeretie. Nontu mbire ciari cia antu aimi ba miraa bara bari. Thank you. Oh, Weru hello. Weru hello. Yeah, hello, hello. Hello, karibu turarie nau. Uriaria Mwirigi kuma Kiegoi. Karibu sana Mwirigi. Ngura nkenda kwa mbeca icia miraa. Yes. Mbeca citari a thina riria muntu munene wetu Kawira ici anenkanire. Right. Biria biaretere thina ni antu baria beire baikubua mbeca icia Meru batonya ruritho bona mbeca iu ikeya Meru cieta kugarirwa nthi ciilibirwa. Wende ciikwilibirwa, yo ngewa kwatuika cikweja, lakini ikamba kuthiurunkwa kenda ititethia antu ba Meru. Ibio ntu kwona umwe wa itubatere kwathurana nchuu na nthoroko. Yes. Wende ni mpempe ni kasi ya, wende bura nkwenda kuwa mbeca icia miraa antu bo banyamiti babatere ukoloma na bakathwania kicoka ringi, bathwania uria ciatethia murimi o miraa nontu murimi na mwendia utibio batu tukwona. Thank you. Yeah. Right. Hello? Tukarikire mheshimiwa. Mheshimiwa, nukwikirwe ukondo ucokia mbere ntire ya kiri uria mbeca cialokitire ciutumika mwanka thaa ii. Yes. Nkwenda kwaria uria mutongeria akwaracia aimita cartel, na inya ni still nkwenda umita buo. Mbere kabisa, nkwenda kuwa arimi betu kwewa, kana biashara betu kwewa mbeca, kana mbeca kwewa mbeca cia miraa. President ataejanire buri untu buri iri ita ria mbere, kana buri untu bwa gutibwithacua, lakini iyo untu urawita akaeja, iyo untu ja Western urawita akaeja na mbeca cia mpempe, akaeja na inya cia ciwa. Na ukimenya na Meru iturimaa mpempe, lakini baria baerwa utiro bau tuwa twajurwa tubeca tu tuo inya tunini, tiro twenda. Kinya gwetu ikwanda wa ciwa, ncio te inya njeka njo kwina ciwa. Lakini uti ntuku imwe twona thiringi iria iraya no mumiasi cia ciwa, na itubati uconsider untu buu na njira ikari uu nontu nimbi biutuma gutuika ni Meru aki ikwingilwa riria yaewa kintu i president. Nontu bwa jeli, nontu mbeca itu riria twaracia nabo ibenda uclaim bakiuga kwinya mbeca iria ciari cia mbere iria bakethi ciacokere treasury. Bau twi ndene thirikari twi county assembly, mbeca ni itwikila muno na inya mbeca igacoka itithari na thina kwi kintu gitawa pending bills, ira bwenda cia ringi bukajukia mbeca iria nontu mbia cia thirikari wora eli ya kuua, ti mbeca womba kuruta kiondone unenkanira ukaireta ciita, either ciitite ki project, na ieta mini ikathi ontu, na ikiyocherwa bunka aki bukia kwende proposal iria yenu kana bukaende project iria bwinacio kana bukaanalyze uria bwabangite kuthithia mbeca iu, still ni release wana, na iciita. Na kiuria kiakwa kiria kinene na kiria nkuuria atongeria betu kana maybe baria ucikire nontu riria mbeca yeterwa aki ikwejanwa, ibaumbire gutara kamiti iria na bamatara na haraka muno. Lakini riria cia kuya split ringi, kwi bangi bakuyira, bakeyira, uti gutori bakiuga, no tibo bararia. Though, batu tukumblame twi county assembly ya Meru, tukirwa tibo tukua. Riria batu twasamwa ni inya implementation committee iu, still itwari na that idea, lakini inkuromba athikiria betu na babategerete Weru TV, bethire bakimenya batwi county assembly itithire ina mandate ya manene yomba kuauthorize mbeca cia nontu cia national government, lakini uwezo bwa gwiki national government na uketha kwa advice yonthe ikwendekana, no twe, mini no twe atongeria betu baba ina na wetha kabati kumenya bwa yeli, kinya muntu uria ukura chikiuria, akiura chiwetha kwi mbiru turaendia, uinda ari umwe uria uprepete mbiru ya wikia assembly kenda tweana mini kenda twalokiti mbeca ki rutere rwa miraa, nontu i rutere rwa agriculture, lakini nontu wa process ya mbeca na uria yukara ini yukara sama uko controversial, itweterete twona, na twona kintu gikari atia. For example, wethira mbeca iria araika land nontu mathwani yetu na views cia abiashara baingi baba bauaga kana arimi, ibaua either kwithira kwina sacco, arimi baria bakethira baikoba mbeca kuo, of which batu inya batwende kwetha kwina that sacco tu ya kuallocate mbeca cieta direct in that sacco, nontu inya ringi utumba gwitoro mathokone wethira ni kiegwa na elare, wambirie kuria baikwa arimi ndibajire mbia iyo ntu icia thirikari. Huwezi fanya hivyo, no mwanka cithii na antu aria yeta. Kuu kintu kia batu tubati kuthwania kia mbere kabisa. Bwa mbere, mbeca ici cietu itibati kwayanwa, kinya wethira ni atongeria bai batoge kinya ki president. President, tutiumba kuua mini kigina kiawe kirari nakio, kirarita mbeca, aritire mbeca ina arathira. Ani ontu timu ingi inya yo ya Tharaka itikwenda gwita inya yo ontu uria Meru yetire, yita ni iromba cio, yita yelecha na bau twi kintu giti, ti miraa yongwa imuga, ibareka uyu bandikira miraa, bandikira miraa. Maybe ikareta a lot of confusion ki president, aria ekwelwa bete bayute muguka, na itwithia wina thina inya ukabalobe ontu uratongeria betu balobere kana baikia bill, alafu irandikiliwa iri cash crop. Na inya ba Embu nabo inya bakethia uu nontu baina atongeria. Ni ontu bakulundira atongeria betu, kana maybe bara ba Embu ibo baina ume, nontu mwari uria wari onge akuuga ka atongeria betu ba ami baraga ba umi ba bakacia. Indi wi ntikwelewa. Baetho bamba kuthinya bate ami bakethia bai kiao muno, barerwa ibaturumieni, baraigua kiao babarumia. Lakini ri, ni ontu bau butikwenda wita buwira ara bikuirwa, ukwenda wetera njirene urumwa. Ka wetera muntu acabirwa, nwakurumia. Right. Ana kairi murajo kujwa ethirwe cash crop. Imuguka kana imura? Kana imura. Me mura yo, cash crop, mira yo ntu indi mira ina tofauti sana, bwana Mutembei. Yes. Mura muguka, yo mura yo ni akwira mukui kwetu ki mira yetu. Lakini muguka, ibo yo ana u. Imabura. Yo na nkamba, me uka nkamba, yo te watika. Me yo thirire. Ende bio muguka. Na mheshimiwa, on that point, ria mheshimiwa Mpuru aromire na wita muguka na arutire mariitwa maingi. Na yutire mariitwa maingi, of course. Na barang'enta muno, barauga baomba inya kuinga barabara. Kabang'enta utheri nontu kuinga barabara. Nyo tume gukainga barabara nontu nkulwire nje waku, anti nyo kwi bungi bwa kureta ukulukire nje wakwa. Kagutingira ungi barabara. Utiumba kuinga barabara nontu bwa untu bwa yeli. Abarabara, abo kwainga barabara na tukaenda ticiura na tukabuluka ndege twakuluka ni na ate bukethia. Metu na njira inyingi. Lakini na no twita kinya babu, nontu babu buri bwiki pale bwiki ja ukona ndi yora na MCA. Yes. Ibo bweri ku seek clarification yu. Yeah. Murajo urajo waethirwe cash crop ri, exactly. Imurajo iku. Ibu ontu kubwira batu riria twetire implementation committee iria nontu twa micemanio ya assembly. Baikuya ntu turia batwere i kintu very different. Alafu, antu bakeya na gakopi kamwe, bakawete, bakiuga nteto iria cionthe ni airi ntwabera. Ni untu mbeca ii na itukwigua guitumira rate inene, kaba kuria ku print copy. Buya butu distribute tuthome mantu jau. Still inya copy iria bari no ibacokere no batamitiire, bauga baturitire copy inyingi. Nontu itona ciekenda inya yo tairwa. Au nio tuwite, mheshimiwa, hold on kidogo. Nke ya kiuwe Kathurima, ki county ya Meru kuna sub county kenda, sub county ithatu itiairwa mbeca cia miraa na itiona anything, irio South Imenti, Central Imenti na North Imenti. But Buuri, Tigania West, Tigania East na Igembe North, South and Central bakona mbeca. Ni ontu sub county ithatu cia Meru itikwona mbeca na Tharaka Nithi na Embu ni ikuewa mbeca. Is it fairly distributed? Mbere maitugire mbeca ici bwikithwa cia maua. Kana bara barimaa muraju. Tala ba inyembe, utale miembe iro Igembe na Tigania. Ii. Nontu Mikinduri na no miratu. Yeah. So Igembe na Tigania. So mbere ma mbeca ici bwikithwa cia nao. Aya, na ndai kwija cieta kaunti ithatu. Kethira cigwita kaunti ithatu, na ni tuge ni muntu wonthe ukurima miraa, na abwiri kunenkerwa. So, imbona inya South Imenti, Central Imenti, na kwi antu baandite miraa. Na kwi antu bendeja miraa, ja inya Kibirichia na inya na Muru na nkona miraa. Nio kuuga, kethirwa iraere na ndigairwe antu bonthe, ri nigairwe antu bonthe, uti maana ja kuuga, bora ki muntu nakurima muraa. Nagairwe mbeca inya cio cimukucio nontu nandi gutikwereweka mbeca ici nenkaniri uu atate nandi. Nontu formula iria batumirite kugaa mbeca iu yongwa, tutikumielewa. Right. No ngabeje bauge, kikio batumire gutegera. Nontu mbeca cia gu caution mkulima, iti caution mkulima utina thina. Mkulima biashara we kwendelea bwega ri. Cautioning means ugaka wina thina, na ni ka wijite kugwatirwa. No mwana uria mpara ija hapo kareterwa irio, kenda mbere kura ya msaada. So nandi mbeca ici bwiri kwithirwa cia gu caution. Na ri mkulima uria lese wi Nyaburi, nakwenda gu cautionwa. Arenda gu cautionwa thina iriku? Na i murajo ikwarima. Na ri ugatega, mbeca iria ciumba kwenda hapo kurega gutethia. Gu caution ja mkulima uju kana ja mfanyi biashara. Na ugatega rais was particular, yenda etethia mkulima muno. Lakini nandi ugatega, uu twitite, twikinya mbeca ici ciikinya kuna ntu nya cieja cigeta gi sacco. Cieta ki sacco, kwina mutaratara juju keja jwa kwejanwa. Au inya kateri ingi yomba kwijo, antu bairi bakajukia mbeca iria cionthe. So, yani mbeca ii bado cina thina ciayo. So, no mwanka atongeria betu bamobilize antu. Kenda bomba kumenyera mbeca ii, kenda itikeja kuura buru. Right. Ambe ya kiri Elijah kidogo, mheshimiwa, nke ya kiuwe. Bwana Elijah, 100 million cietete Eastleigh, Nairobi. Ciriro cietaga kubwithia thoko Eastleigh, iria miraa itaa nao. Eastleigh is in Nairobi County. Na revenue iria miraa ni generate revenue kiri county ya Nairobi. Is it fair mbeca ii kuma ciita ringi Nairobi na Nairobi is another county? No ti uu, bwana Mutembei. No kwatwira buciayanitwe, lakini kukwonania kwina misplaced priorities. Yani, mbeca cia miraa ciijite occasion uu akuua, rengera akuua, ni gintu very, very simple. Na ndenda kuua uu, mantu jaria ukuua, mantu ja sub county cionthe cia Meru ciananitue. No kumenya riria miraa yari na thoko London, na ita interruptawa in anything, nginya ikienda Eastleigh na Majengo, Mombasa, ano kumenya Meru yatongi o umwe. We nukumenya mbeca cia miraa, for example, South Imenti, iria riria rinyagwa Igembe rionthe riumite Central Imenti na South Imenti. Mboga iria irijawa Meru, iria irijawa Embe, na Embe iria irijawa mboga inyingi zaidi ya kungi. Iria, I mean, ikwasi. Na carrot. Ikwasi, carrot, nyanya, into biu bionthe, market yo bio ni Embe. Lakini thoko yaingirwe London, antu bau bagwikia guku karangi mantune ya iria, ya ikwasi, ya carrot, ya nyanya. So, miraa ikeja kuona mbia, maua. Ikethira mbia cia miraa ilare, ura turia umenye thoko ya maua yura into biu bionthe. Na uguo tukendelea, Meru ingi yonthe ikendelea utonga. Na ibo gutwire gukari. Nontu indirikana kwi muntu umwe, itwatara nteto iu tukwona ngari cia miraa cieta uu, ieta ngari 10, lakini lori ikenama cia ikwasi lori 10 uyu, ikongerwa vani cia iria, ikongerwa ngari ingi, e mboga, e nyanya. Na ukona Meru yonthe no iutumira mbeca iria cia miraa. Thoko ya miraa, thoko iu bakua beta Waka. Nontu indebirwe inya ungi nukuua i supermarket bakwenda Waka Mall, ara Muringene. Uraigua nteto igari uu? Alafu, kwacoka ndaigua, ende yontu yau ukuua ya Waka thoko Eastleigh. Nuu waberire ina baumire research ikari uu? Nontu kuma miraa yetwire guchumbura antu, thoko ya Eastleigh itaa issue. Itaa issue. Eastleigh utiro yethire iri issue. Na ikethira ira issue, thoko ira ni ita access county government e Nairobi. Kethira ira issue, ni untu simple sana, ba petition county government ya Nairobi, bara benda iria o, bakabwithirwa antu a kwenderia. But what I know, thoko, miraa ira mingi, mantu ya tukwaririe, mantu a London, mantu a Netherlands, mantu a Somali, mantu ya miraa ira ya export. Miraa ira yonthe, utiro yumaa yitirite Eastleigh. Utiro yumaa yitirite Majengo. Yita direct mwanka airport, either Wilson, kana Jomo Kenyatta International Airport, inawe wairwa, inawe ilundairwa, yeta nthi iria witite. So, ni kwithira antu bai, yani, ni ura, iya ura tukuua. Mea, muntu, yontu ura ukwewa mfano i Mheshimiwa Kirimi, mwene mucii ume aria akwete ngui kuu na tuko i mwanoke. Mwanoke ake akwiya, omba kwona akiuga kuu kwagua kilabu ikia muno. Na akatharia manyuma ya yonthe na eka nchobi kuo. Nontu noyo mantu awita atia? Akwona. Antu baria baikika miti ira, no ubarekere batimenya kwona mantu amaingi. Kibo business ingi iria ikuthrive, icio baumba ku, kibo mind yo. Lakini ukethira i muntu o miraa kamo uri ya thina ire miraa, ukamata miraa yake aita kwendia nao, miraa ethira ina some more. Right, Mheshimiwa Wechoki, kwi bugu ndakuona, lakini nkakugura kiru kingi ucokanirie. 170 million ciite kaunti ya Meru kwenja mbwau na waka shed. Na thirikari ya kaunti ya Meru ni kwenja mbwau. How comes mbeca ina cici allocated kwenja mbwau na kubwithia sheds? Inkwenda kwambiria kuria bwana Mutembei. Nontu bwa mbere inkwenda kuwa uria ngera kuwa, na inkwenda umweleza kidogo. Nontu nakuwa ukethira ni kwa, mbeca ni kwairwe inya Tharaka na Embu, iciairwe inya Meru County yonthe igwatene. Na inkwenda kureta mathwani yenu bwinthe kana inya mathwani ya mutegeri wa, I mean, wa Weru TV, kana inya muthikiri wa Weru FM, awate bwa mbere, thina ara yaumire, na thina aria yambirie ucoverwa, nontu riria thoko ciaingirwe, kintu kiria kiari kia mbere kuthithika mairi 3 ni harambee nene sana yejire inya Ruto, iyite kenda yumba utetheria kucwa mbeca cia gwita ucwa thoko. Kwou na njira inkui, buria nkwenda kuuga kana mpomba kuanalyze untu buu, katue micii yonthe no yithire ina antu, lakini ntura iria ithuranaira mathiko ni iria ikuiri. Kwou endi riria thoko ikuire, na aria Embe no bathuranire mathiko, kana njira ya utethia, kana ya gukwa ethina, kana ya gukwa iremba chua, ibo bathuranire mbia cia cibitari kana cia kweria utethia. Na njira inkui, uti harambee ebwithirwe Tharaka Nithi, uti harambee ebwithirwe Embu, antu abo batari, uti thoko baitie, mea thoko yoo no yaro na iendelea. Ka njoke mbije ringi kiri au bukwariria inya kwa waka. Inya ria president abetite, Yes. Atetaniria. Atetaniria abo, atabetanirie. Na bara betire, ibara bathiriitwe kana bara bonete thina. Bau ibo betire. Ka mbije inya antu angi ubukua waka thoko ici. Wakuwa, agakuwa atiri. Ukethira kwithira iyo kinya cia kinya Embu. Embu. Ya kinuka kinya gwetu. Inya ati kuthukia kuo. Ino nturi na ya kwenda umwira atiri. Ketha ichere icha kuriwa. Kwenda umwira atiri, sulu, I mean, itethia riria tubati kuria, kana kiuria kiria tubati kuria, na ati ambire itita Embu, na ati itita Tharaka. No kwona? Ciite Igembe na Tigania aki. Ciite Embe, itethie Embe riria rionere thina. Ncoke mbire antu anya bokara nthi kwa mbi na bakibanga au baaka thoko. Mea, maybe bai confused kidogo, batelewa imbi biongwa. Mea biria bia uria ti thoko yaki. Biria bia uria ikwa kwendia, ara we, thoko kwendia. Awe kwendia. Ni arei. Ende waka ri, waka thoko. Rua ri mira nenda chua, nenda chua, yo nenda chua easily. Ende nyo waka supermarket iro bakongeleka. Nyo bara bari ya, no bakare na iro bari ya. Na uti ntuku imwe ba complain ka bandu bara bakiuga, "Tutina wa kwenderia miraa." Kana inya uri beta bakiuga, "Tuturia miraa au." Bwa yeli, ori ndu uke awita kwicendi yaki Nairobi, ni thirikari ya Nairobi ni waka, of course, ya nsia, ni revenue ikuona, na miraa iki ya nao. Kwou bara babati ucururikira miraa kwakira either cendi kana wakira kwa kwenderia, i thirikari ya Nairobi, na inya yo, ti yaka kenda antu bamea kwenderia bubwea muno, ikenda bona u baitithia mbia, nontu maybe baikinja u, baumba kwithirwa tuumba kuita nabo, baita bonthe, kana utikumba u collect revenue. Bungi, kiri untu bwa kuthwaniria mantu a kuambia cia miraa, ciinje mbwau. Au aciinje mbwau na ciethia atia ungi? Ukwinja mbwau, ni tengi mucha kwinja mbwau. Na gwaka sheds. Na waka, bwa mbere shendi uguru, miru out kabisa nontu ri, endo wore aka shendi yae, bwa mbere mirata ya kwendi yarerwe, yairiwa kwendi kwarirwa imu. Maithoko bauchwa. Endi thoko. Thoko. Ni akuchwa thoko. Antu aguchwa thoko ya kuriwa, igwakira thoko. Yani antu ochwa thoko, maybe kwendekana ni aria miraa baenderwe kungi. Agutethia kabakua beta Tanzania, kwari na president wa Tanzania, miraa yita ya Tanzania, tuwa twende kungi. Na bari no ina friendly mana bae mwira, twitikirie bube miraa yenda jugo bibi tumanye bangi ba miraa, nura uo miraa no iba mwanka. Bariri na lugha ikari uu, bawatane miraa yithire illegal Tanzania, ikienda chukuo. Endi bejeta na ara Tanzania, nse Tanzania gutari ako kwenderia, riu bau itwaka thoko Tanzania, itwaka kibanda, ka itwaka thoko enene, antu bakaura, na geria Tanzania yonthe tangazero ya thoko ya miraa, ikuneri, lakini riu itwaka Nairobi itwire kwendwa, bwa mbere ti miraa urongela, ti ari urongela, mea waka thoko uti bio urongela, uti kintu urongela, ti inya value ya miraa wongela, antia, uti miraa yari ya kuurwa, ikira iti thokone, mantu jamwe ya community knowledge. Tumwona tuge nandi ni ikwaci bia kibirichia. Twite twake thoko Nairobi. Nontu ikwaci tutwikagia nao, twakire na ikwaci to bikachua. Ena Nairobi bakwona mbecha, kiri ikwaci o bibi. Iu njira tu ya kuria mbecha ii. Mara weta na lori ira yumite Meru. Straight njira ya kuria kanthire nontu bwa mbwau. Thire mheshimiwa nontu bwa mbwau. Mbwau nabwo, ende mbwau iyite kwinjwa na mbia cia mirari, ikethiru, chaiti ye kwinjwa. Ukethira thirikari ya ngavana Kiraitu ikenja mbwau 500 within 5 years. Nontu already mwaka ya mbere ninjite mbwau 100. Mbwau ingi ciongelwa ri, icha kwethia ate surely, na nimbi utethia, nontu focus, kana ki sera cia Kiraitu aromba kura, aure ka kwenda Ameru kana Meru yonthe irima na rui. Kuu rui rwa thirikari ya county ikwenja, karwa batu twi thirikari ya county tukwenja, ti rwa kunyua aki, i mwanka rwa kurima. Aba rwa bakwenda kwenjerwa kuthamba. Miari ya bukinyira rui rwambirie kurima rui buthambire na bwathire mantu yonthe. Kuu na njira enkui, ii njira imwe yokora, ekuria mbeca ii. Ekuria mbeca. Na biba kuria ni aki, biba kwa i mbeca bakwa riitwa, baciita kenda irika. Kenda irika nontu borehole, borehole imwe ikenjwa ni antu bathatu. Wenda kwira bo bakwethia ri? Bo bakwethia, nura mbiti kwirigana na Kimiru, mbiti ikenda kura kaena kia wiru akinunka ya mburi. Wow. Iria kwenda ibekira muruki, kirika. Kira ni kirika. Kenda kwamba kura, eno tugo te blame iri. Wow. Lakini uti aki, uri we kunja mbwao, na thirikari ingi tutengete mbeca cia Kairi mbeca iu tutenda mwaka mwaka. Kwi mtu gwakire SMS arua, naweza pendekeza rais afafanue kama pesa ilikuwa ya muguka au ya miraa, alafu after that, Nyamita iamue kama pesa itaenda kwa avocado, makandamia, na bwaus, etc. Oga wa MCs, walijaribu kutetea, lakini MPs wetu walituuza. Tukutane 2022. Ungi akauga miraa, ni ya kila Mkenya, hizo pesa, ili zipeanwe tuweze kuimarisha biashara zaidi. Kama Nyamita, ilikuwa ya kufurahisha wengine. Ungi akauga Sadika from Wa akauga, ambia Lija, okay, sawa sawa. Guku anaitwa Franklin Kimathi, kuma Thika, kawa thirikari ya Meru, nithithitie bwega muno kugania mbeca ii, tontu Meru niyo ina arimi babaingi na niyo igairitwe gicunji gikinene kia mbeca. Ambiao, wangwana, tiga buri, okay. Ungi akauga, Bwana Mutembei, viongozi wetu, ni walafi. Okay. Kama gavana hataki kufafanua vyenye hii pesa itatumika, tuite, Kirithimo, Werelo. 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 Hello. Hello, turiaria nau? Mutembei ni Isaac. Karibu sana, Isaac. Kuuma antu betu na ingukuromba umpe kaanya mbelese kiri ni kwi mantu atikwenda kwariria. Kiri ni ndimwirire i mheshimiwa umwe uria ututhurite baathu twi antu ba Igembe. Yes. Na Igembe, kithe ni Igembe North, Igembe Central, Igembe South. We have 15 MCAs. Ukiawita ki Tigani East, Tigani West, we have other 10 MCAs. In total, there are 25 MCAs. Yes. Ukiawita ki county Meru, county assembly ya Meru, mbua half ya MCAs ibara baumite miraa growing zone. Yes. Kirimi riria akwelesa na kuua thirikari itithanana cia mbia uu iya waanyirwa uu, uu, uu. Na ndaigua ambira kwina motion kana kwina bill yetire o table kenda baewa mbeca Yes. Ciiya kiri arimi ba miraa. First of all, bunkumenya agriculture it is a devolved function. Yes. Na i devolved function, baina mandate ya kueana directions on how miraa farmers are going to be helped. Yes. Ki bill iria yetire o table. I project iriku bahighlightire baua project ii ni ikuguna murimi o miraa na mubiashara o miraa, that means ibau qualify na bakilo. Yes. Kutwike nthi project ira ni ikuguna murimi o miraa na mubiashara o miraa, kenda county government yanjiria kubaa mbeca ira agriculture itengeri, ministry ya agriculture, kenda nio kithe ni ingi rahisi eyene au. Ciona channel ya ukumira. Nontu ukia kwithwa uti project kinya leaders baria batu tuchagurite twingwa bawita bakara nthi, bai bonthe baariria, bauga twariri kintu kiki tukwenda kitethia antu ba miraa, na babwithia, babwithi sheria. Kenda indi sheria iria bakabwithia yita itetheri murimi o miraa na mubiashara. Kenda mbeca ingi ciona akwiyira nacio ciithwa ni wite iwata project iria MCAs bongwa, boleleti bakona antu bo bara babathurire. Thank you. At least baina thina fulani, beta batethua. Secondly, inkwenda ambira how close is he na antu bara bathuri MCAs, bara bangi baumite area ira miraa ikurimwa. Thank you, Isaac. Ndenda kumenya kitha ibethwa baina relationship imbea, kenda gutumia ibeta bakara nthi bakariria antu ba. Okay. Werelo. Werelo. Hello. Hello, karibu turaire nau. Hello, buraria na Andrew Kumacharia. Karibu sana, Andrew. Uni ndithugania kana maoni jakwa ndenda yeta in a different dimension kidogo. Yes. And, but on the same motion. Nontu ri, Yeah. that is, igita, miraa ikwarirua igita riraja mono. Almost now 5 years, Right. ending talking same, same, same thing. na uti untu bukarega kiri yo. Politically, untu bujirira siasa ciejite cia kuromba kura. Igwatumikire mono, especially the president himself. Na atumire iri tool yawe ya kuromba kura in Meru region. This time, kaumagarite utongeriene. Na gwikareka mbeca ici ciitite ikidiminishaga. Ikiuraga buru ka ciitite nandi ikiura kabisa. At the end of the day, politics ciaria guchethwo kinya 2022. Antu beja kwirwa anga bakwewa another 1 billion. There will be no miraa money in Meru County. Wow. Kantu kaba korirwa. Thank you. Thank you. Bwega sana, Isaac, na ibiuria bibiumu sana kuma kiri ategeri ba Weru TV na athikiria ba Weru FM, na ndiro ndega cietu ni matukiri guthira na nkia kiuwe bwana Kathurima, 400 million ciitite kuwekwo kiri sacco, cianu kiri mbeca ii. Is this a good idea kiri kwana mbeca cia sacco na itigurikana ni atambi cikethe ikiayano? Ni idea njega. Kiu niu twathuganitie nya mwambirio. Nontu mbere ma sacco keka formed, kekathithua, na members ba identify, na iba registerwe, wakulima iba registerwe, na inya wafanyabiashara ba miraa. So the sacco is a good idea. Lakini nandi, atuge mbeca ii ukona igai, kwi mantu jaria itikuthithia, jaria ibwiri kuthithia. Itigucwa thoko. Mbeca iu, antu acite ucwa thoko, kai gwaka thoko. Establishment. Antu acite ucwa thoko iria. No gatega muraa, apart from retailers baria bena bioski biao, miraa jutita jukara ja Eastleigh ara. Miraa jwita within 1, 2 hours, miraa ira nithirire. So, inya ugaka nyomba inthongi ata ura Eastleigh kana inya Magengo kana na mbeca iria, imbeca tuga twiteja. So, sacco is a good idea. Nontu mbeca iria ikethirwa iria twita revolving fund, na ikethirwa cikithiurunka, na ikethirwa ci muntu agakoba, akarima, akathia into kiu. Danger e sacco ni mwaki. Category kana criteria iria batumira kunenkera muntu mbeca ni iriku? Nontu ugatega ta cia youth fund, cia women fund, ciina challenges inyingi mono. Na ugatega ja, ba mbere ba officials baria bari batheki baumira kwi bonthe na scandals. Nontu bakethirwa mbeca ii nandi nuriku wiji ukamunenkera 10,000, na ungi nuriku ukanenkera 100,000? Nontu utiumba kunenkera bonthe equally. Mahitaji jao i different. Na mbeca iu ukimunenkera, wimunenkera ci ciai. Nontu kethirwa muntu uju akaromba mbeca kenda eta kuria school fees, itatethia miraa. Nontu ciburi kethirwa ci cia kupromote kana gutetheria kimera, kia miraa. So kethirwa mbeca ici cieta gi sacco, cikarombwa kenda muntu eta gwaka mbaa, kana eta gwaka nyomba ciawe. So isaidii kitu. Na ugatega uria mbeca cia iria cikwa managed, kana cia kaua, kana cia majani, ugatega directly ni gutethia kimera kiu, apart from gutethia mukulima uria, kana mfanyabiashara o majani. Kwou, sacco iu, itwambe twirwe, sacco iji what ni management yo ikethirwa ikari atia, na who are going to be the members of this sacco? Ni afanyabiashara, ni wakulima, ibonthe, kana inya cartel ikethirwa ciikuo tu. So, challenges iu cionthe no mwanka ci addressed. Nontu ciarega ku addressed, mbeca iria ikerwa iciaejanirwe, lakini 400 million iu ciumba gwita gi sacco, cikarombwa ni inya wanabiashara, kana anybody else, cigeta cigatumirwa na njira ingi, na mkulima uria o miraa agatigwa tu na thina o iria, kana kimera kiria gikarea gukurua. Na atwarie uma, kimera kii kia miraa igitethetie antu babaingi mono. Na igikureta mbeca inyingi kiri thirikari ya Kenya. Na president riria aejana mbeca iu, aejanire aije jau jonthe. Nontu kimera kiu, tax iria ijaa Kenya, kethira iba kuremit 44 billion, mbeca iu igacoka Kenya. Mbeca iu tax igitwa ni mbeca inyingi mono. So, thirikari igakara jaka mukulima o muraa, kana mfanyabiashara o miraa, atigite aitetera wenka. Eta akiruja tu egiringa kithaka wenka. Right. And then areta mbeca, itukwenda twinthe kurirwo. No mwone uria simba cheetah ita ikora ndorocho, mini ikora swara, and then ura swara fisi, yakarau na ndi ikamakia, ikajukia, ikaria nyomu irera. That's what is happening. Na kiri nteto cio tukinyira thaa ii ni ati IG kana inspector wa police Boinnet, ariwa maabisa ba borisi ba kwithukira Al-Shabaab bangi bakwithirite bagi attack construction site imwe ntere cia Garissa na bakumatuka na ngurario, tiga bethira baikua, lakini ni ntumiri kuma kiri Boinnet urakua maabisa ba borisi bakwithira bekabiliana anene na maabisa ba ugaindi ntere cia Garissa, kiri nyumba imwe wakwa na bakumatuka na ngurario cia risasi. Na tugite na mbere, bwana Elijah, mbeca cia miraa ici utengo cia sacco ciatethia mwananchi tukithira cia? Yes, ncokeri uu, it's a very, very good idea. Na management yeyo, ugauga nio ira yekandire, so ningwitikia kwina sheria ya sacco. Kwina sacco, kwina some, kwina sheria irio ibwithi thirikari mantune ya sacco. Lakini ndenda kuuga, yes, revolving fund yekwa, ikethira iki sacco, I think nio gintu kira ki mantu jau bakwaririe yonthe, untu bubu bukethira bwa. Number one, nukumenya yontu na kwetu lower side, gatuwe areas cia Murera, weta na kwitawa Kanjo, ukenama na kwitawa Kianda, weta icielekene na Meru National Park kuma Murera all the way mwanka Tharaka. Independ sana na irrigation. No mea kwirigiti mirera ikwenda mbeca. Baria baikombora yontu generator, kana kinya kwi rui antu babwithitie, kana rui government yontu Igembe South, Mheshimiwa Linturi naretete yontu rui rwitawa Ugoti Marega Irrigation Water Project. Lakini kenda yumba kwendelea, no mwanka arimi baria rui ruriku, rwa kenda maintenance ya rui. So, murimi kana mubiashara baria baria baikombora miraa, akeja kwithira aina antu aeta ayukie mbeca, one cia kwirigiti mirere eke easily, acoke na kafaida kidogo, kana untu i revolving fund wora bakamanage, kwethira buri untu bubwega muno. Number two, issue yontu e ukomboranithia miraa, arimi babaingi sana ibanyanyasawa mantune ya ukombora miraa, na batherua muno mantune ya school fees. Kwatwika mirere eku, ukeja kwithira wina antu witikia, ukethira wina sacco, weta ukaeana mirere i collateral. Na management ya sacco ikethira ikimenya kwi miraa yeteria itua, yatua, baite mbia cio noka bakurira mwana ura fees. Kethira ngiri 40 ukwenda uria, ukaria 40, baeta mirere ikendua kinya 120,000, at least bakoya ka benefit kidogo kinya ka 10. Nontu right now arimi babaingi bakomboranithacia mbia at a very little fee na ikona mbia inyingi. So sacco i gintu kimanenjwa bubwea na kiatethia arimi ba miraa babaingi muno na biashara. Mheshimiwa, tukithira cia gwikirio kiu uri muthikiria na point yeku kuhusu mambo ya mantu ya sacco ya mbeca milioni 400? Yes. Indi mbere kabisa sacco iria rithwani twinthe twari ario na twathwanairia, na ukethira nio kwetirie kuthia kuria afadhali. Though sacco ti yaku indi ikacemania na ubatu bwongo bura muntu uria upotesere thoko ai nabuo, nontu thoko inya ithia iria uke benefit kidogo, either iria antu ukomboranithia miraa, na maybe mantu aya yomba ukwingainga ukethia gwoya mbeca kinya au, kana inya yontu ura maybe bakuthwania inya mantu ya ukuthura rui, kaba ukethira ni murimi o miraa uria utukinyirua rui kana uria indi uriirie na thina e rui akoya mbeca loan ki sacco eu akuthura rui alafu akaria, of which ikaria na ya circulate na ya kuthura babaingi, nontu bakuthura kaikathirira au. Na untu bungi buria bukithia bwi bubwea, ukia kwithira ka miraa yumbaa kwendua process nwe, mwenda yanda yake, maybe gukethira kwina kintu inya ontu industry ontu yaro no ibwithie juice, no ibwithie ungi, no ithire ipakawa. Kou ende inya sacco uu nietetheka muno nontu through that industry kana tuwe, for example, maybe arekaera manufacturing, muntu no arete no na akaitwa na njira ikari u mbere yariwa. Lakini kionthe buria nkwendaa kuua, nkwendaa kuua muno, nkendaa kurely na kiuria kiria kiorua na mutano urari wa nkweba kiuria, ntikweba kiuria. Ki mbeca cia emene, tuwe for example, miraa, ka tuwe irute rwa agriculture, na kiri agriculture involved sector, na inya uuni kinya ki mbeca iria emene twithaa tukiaira project, ntengaa mbeca kiri agriculture, ndomba utenga imwe tukugwa inya ii cia kutest muu, twona ati ugari kenda twanda kimera fulani, ndomba utenga mbeca, nkauga iu ciurire arimi mpempe kana mung'au. Lakini cionthe ciitaa indarene ya agriculture. Kwou batwi kintu gia gikinya nara ni kintu kiria requestite kana project ira ukwenda kuthithia. Kwou ende mbeca cia miraa, for example, ende buria nkwenda umuria inya we nambire kenda mea kuruntu twetere tukwenda ufafanulwa twona na tumba utethia. Utenga mbeca cia miraa ende sawa, tutenga na tuciende side ya agriculture. Na ati yakinyangila murimi kaka uru ila bia kuanda na ila akaba kura ringi bakaanda ringi kana inagete. Lakini ugakwithira kwina kind of that circle, mea no ciukumirire o yontu tuwe, for example, ontu mbeca cia youth, batu no twendie mbeca njeki cia youth twaciendia ke youth fund, na youth bakobera ara na baitumira. Kuu mbeca cia mini gutenga mbeca ukiuga cia miraa, itireja na njira embea ira yumba kueleweka, kana umba kuona ati yakinyangila murimi, kana na ati yamutethagia. Unless inya wakethia ena idea nontu, tiga kwindi batutaria tu ya kwitu bakome onjwa inya tu rely maybe na information cio. Na ata we akwona tumba utethia twi thirikari ya county, twatenga mbeca, iete yakinyila murimi, na utiro mbeca cia thirikari ikorwajwa. Unless bauru ila bayirwe, kana bauru ni mwethe ni ndawa cia kuwira miraa. But kutenga uo uu, ikethia ingwe njumu muno na utenga mbeca kimumuthie mbia cia thirikari. Kaba tutheke thinya bathi batwete kura. Bwe mheshimiwa. Na ndagika cietu guthira, bwana Rigera, parting shot, 10 seconds. Kiria nkera antu baria barite thina nontu bwa kwaga twa kwe miraa, ibokire, nontu nandi atongeria bao ijaka bati, guti ungi bakuthithia. So, ibokire opinion leaders, baria bakwa, bari affected, baria bakwa caution. Ibokire, na bambire nandi kurwira management ya mbeca ii, na baiji thirikari ina njira inyingi mono cia gutetheria mfanyabiashara kana mkulima, na kinya apart from mbeca iu tukwariria, agriculture iri devolved function, ni itherwa ina mbeca cia gutetheria mkulima to improve the product na inya kumucwira thoko. So apart from mbeca iu tukwariria, inya county ya Meru ni bwiri kwonania ina wiru buu bwa kwenda gutetheria mkulima uju miraa by setting up mbeca imwe kiri budget ya agriculture kiri gutetheria kimera kii kia miraa. O uria ba finance ire research ciathithua na and all that. So, mkulima nandi najukie njukumu ya kurwira kimera giki in terms of production, nontu nio yari ngugi iria nene, na thoko, marketing. Nontu iu biria bikarega kuthithua, utiro mkulima uria agatetheka. Na mwanka riria tukwona thoko ya Britain kairi back, mbeca iria iciejaa ni mbeca inyingi mono, na maguri jaria jagurawa i maguri ja iguru mono. So, iciona mbeca inyingi. So, no mwanka tu fight. Na ibaririe MPs bao, ibabere, this is our ultimatums. Even MCAs, ibabwiri kwirwa bwikethira twabutarire na butigututethia na ibati twina thina iji. Kimbi kairi bukeja utwira atia? So, antu ibae right katiba iji. Katiba iji inenkerete mwananchi right iria nene. So, ibokire, bagwatanire, kenda ni bomba kuchikurira haki yao. Thank you. Elijah, final remarks. Na mbere nkwigua nontu bwa twita TV-ini yenu, na ncoke mbue mbeca iria ciaejanirwe i president cia gutethia arimi ba miraa. Arimi ba miraa na Amiru batiyukia kindly, bakayukia buri untu buthuku. Ukeja kwithira mbeca iria ciaejanirwe ciaetwe i 2 billion. Atongeria oo bakaritie, bakareka mbeca iu citumirwe ni antu bangi, kana iria utethia na aciari. Antu batikorwo barekera milele na milele. Na president akeja na antu baria bakinyira president, yani ma MPs, ibari na sauti inene, na bamumenyethie ati akeja kwithira na akairia antu ba Meru, arabera aba mbilioni 2. Na uma uma mbi iu cieja itiani. Antu baa nabo, kinya akicwaa legacy iria auania ucwaa, antu baa baatiwa na legacy nthuku, yeke, na ikatiwa iririkanawe. Na tutue kwira, kinya twaumaria twatugutiera ana betu atwirite kwi president weirwe gwitwa Kenyatta, araa Meru mbilioni 2, acoka abaire milioni anga ni 100, acoka anenkera antu bangi mbeca iu. Right. Gutikara uu. Mheshimiwa, parting shot. Yes. Ngi summarize untu buu kabisa, we still nkiendelea kwimisa na kwi muntu umwe ukwandikithia kiri SMS akuanga mantu 20, I don't know whether ni kiri SMS kana ikithimu aringire, Akiuga atongeria bea 2022, antu atweterera atongeria baa betu bea kuya 2022 kenda tubakwicioni kana kenda tubenga, nontu thina inyingi iretwa inya ni muntu akamenywa amwinga 2022, indi muntu akona inya oya milioni 4 cionthe alafu umwinga. Tiga kwindethia ina thina ayugite all those billions, lakini bwethia bubu bwea sana, ukea kwithira twona njira yoba approach kana yoba kinyila, either na njira ii kana iria ingi, lakini bahakikishe o thawa iba ushughulikira mbecha iu, na iuchoka ura ibati ikibangirwa ikethira irio ciani, na muno muno, inya batu twithire twina mathwania yetu yona tumba kuthithia, kenda mbecha ici ciumba ututethia, indi uti ikiaga nacio taiyitaa kungi, na inya atongeria betu nabo ukethaga barona yake itha antu bamami bakwigua antu bongwa ibakumenya na ibakumenya thina neri, baciethia iciaka bakairua ithara kana na Embu, kana inya ukea kwithia ikio bare ake kio ikithire nontu utumba kwigua murimo uyu wa mwana uticiere na uria uciere no akiri ya thina, ibachokie mbecha ii, ni choke icie ruterene ruu, ibalobe inya ki president, ibakinye ki president, president wengwa na announce wenye ibaikwaere mbecha. Wethe bara bangi nabo ibakwenda, nabo ndo ingi bete na channel ii, ibaboni njira. Antu wono waira muntu mone njira yo wonere nio, kinya wete nio, na umbe kuona kana kinya we nwe president amwaindi bungi, nontu nara president aringire campaign na mbecha iu iruterwa Meru iku aringire campaign, na inya, na muno muno, mawa ne yaku uruthira cia na rionthe ria akaribisha nara ni tundu akaribisha wakio, lakini utio tumonete wethe yontu, Tharaka aikaribishwa muguka, utio tumonete nje Embu aikaribishwa na muguka. Kou ende ukaga utamukaribishire ri, kana nkaribisha wetu yikaa yenu, kana kaka bukalila nkaribisha utokaribishana nio. Na njira enkui inkwenda kuua atongeria betu, bara baukinyire president bamukinyire, na inya wethaga batikwenda gwita bai bongwa, itwite inya ura twetere timu ringi. Ni ntwenda gwitira tukarite maoni tugera president mantu yo yakarire. Wethira ati uu, na we batulobire ire ikweyano cia mpempe, inya bau twajirwe, inya ire ikweyano cia ciwa. Wow. Turumae cio, na nkithiracia, nontu ruyu twina mucemanio na ngavana wetu Kiraitu Murungi, ruyu wa ndine ekwa, Kabiru Secondary, nkende inya still inya tumuurie mwambo. Uwe, Mheshimiwa Ngavana, riria watiirire mbeca icio, ni twatiirira mbeca ikweyano cia miraa. Na atia mbeca ii umba utwira bwacio, kana na atia inya umba kwethia Kiraitu i muntu waracia na Uhuru inya na thimu. Mheshimiwa Kiraitu Murungi agakuringira Uhuru thimu, Uhuru no arekane inya thimu iria ingi akwaracia nio aeteka yeke. Ati muri inya na thimu, amuri na ate mantu aya ukarika, kana amura thina ini wita. For example, riria tukwaria ki Weru TV, no withire Uhuru atikwigua nja, atikwigua Kimiru, na atikwona umweleza. Ibeleze tukatheta, tutheta TV ire na tuichurira nthi utheri, na twina pain inya batwi. Nontu agriculture, I mean, sector tuku agriculture involved, inya batwi kintu turatona kuongela, kira kina ikamba kuya tukamea kuongela. Lakini thaa inya batwi tugogaraga kwi kantu tu set aside, kakerwa either nako noko gakwenda kuriwa, ukethira iji na utenga akariwa, no ngavana no atenga karia kuriwa. Wow. Na njira enkui, itukuromba atongeria betu ba jukumu, na inya abiashara betu na arimi, inya bo nabo bakamama, ora bokirire babwithia harambee, bakenda kuthia ta thoko, inya o riu, ibokirire bakare nthi kianine, baamue na mwambo jumwe, na tukwethia bwa mbeca iji, kana tucemania antu amwe, tuite amba, na ata tukwethia, lakini mbeca iti ciokire we mwanka 2022, tutetera 2022, twacienda gwa vai mantu ya kuendelea na mwanki. Twikwamba kuongania mwaka yura ywathira, nio bilioni 1 na milioni 200 kwenda kuurira. Ende utetere nyingi ciura cionthe. Na no kwithire president nabangite o mwaka, mwaka ayana, lakini ri kwakara, aya kayukara uu. Menye president akona na utwa twa chuno. Thank you, mheshimiwa. Unfortunately, ndege kuthira. Na nkathoma ntumiri imwe ile ithatu, tukithinikiria kukua the audit report today state that Meru County no money was used for developments for the current financial year. Bo ni untu tukethira tukaria ruyu rukiri kiri mubango yo kugukia. Ungi akauga ndeo ya kin baria waninya ni aturi. Ungi akauga, Weru TV mshangao comes, kuna hata boreholes, Nkubu Primary na yote, yet the school has piped water. Kuongea kwa hao viongozi wako sawa, tunawavulia kofia, wanafanya kazi mzuri. MPs wakuje watuelezee zaidi kuhusu mambo ya pesa za miraa. Kwa Weru TV muko mbele. Asanti sana, na ni bwega sana kiri muthikiria wa Weru FM, mutegeri wa Weru TV, na ni bwega sana kiri Kathuri Maringera, ni bwega sana kiri DJ Kiboro na mheshimiwa Kirimi nontu bwa wita na bwetika. Ni nkatho cia mono nontu bwa kuthira bwatanite na batu tugwatene ndingi ruyu rukiri ndene ya mubango yukukia ndene ya Weru TV. Uni mbitwa Mutebi Edward. Good night and God bless.